mami masu ki mami tambor na songo ni bi ki muni turanga ne kabi na rende indai na serre na bi ka ke na boga duri ne kabi na rende indai ki mami masu ki mami na beta bi ki muni di beluta ki kile loi ki mami turanga ni tuki raka ni tuli raki ki mami ki mami na ndambi tuki ni singa indai ki mami ndambi na boga bini bila kana kru ena buku ni no muni lolo musuli wali ki mami bila bole bune kabi na rende indai na wale bune no muni lolo musuli wali na tamai ki mami mami masu na bukumuni chisu na ni mami turanga na ni mami hongo. Amen. Mai makaderere nayalana senga nakaloera utautama takaya maloma lagi erake sekibura bura era saikoya okoya tauduana akabererea mai bakabererea nayagana senga nakaloera utautauba takaya maloma lagi enake sekibura bura era saikoya okoya tauduana mai bakamauta oba kamula ni sabebere kakaukawa ulu batu kanongu sasamba bakarota kanawa enai getenge eni lingala bakamauta mai bakamauta oba kamula ni sabebere kakaukawa ulu batu kanongu sasamba bakarota kanawa enai getenge eni lingala bakamauta mai bakamauta oba kamula ni sabebere kakaukawa ulu batu kanongu sasamba bakarota kanawa enai getenge eni lingala Mendala ventana non da calor Mendala ventana non da calor calor de Menda ventana non da calor calor gaga La veika kelega e makaroro rogo vikoya mai la veti tio vagikalonga Menda la vetayo Menda la vetana non da calor de Menda veketana non da calor kalonganga La veika kelega e makaroro rogo vikoya mai la veti tio vagikalonga Sakalo beiba kurumui Sakalo beiba kuramui taki La veti tio sadaka dakamana enayado nanabosani yala Moba kabauta nalifana omega Sakalo beiba kuramui taki La veti tio sadaka dakamana enayado nanabosani yala Moba kabauta
Hallelujah.
You are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Munirokobi Turanga. Munirokobi Turanga. Isayel Shakulu na Kabila. Semana Kaitu Veke Mati Turanga Chisu. Oh, Navole, Bunavi Babulai Turanga. Navole, Mal Turanga. Nagatabi Bakulu Witraki. The Nomunilo Loma Suliwale Turanga. Roni Kimami Kalibi Kemuni Apatamai Kemami. Kimami Dondo Turanga, Kimami Kila, Kimami Garabo in Donakalu. Kalau kita senyala lah ni mami kalau ini kami nak cintai. Na boleh turang ni kami nak cintai. Turang kimami baga bini nak kemuni, kimami baga lagi kemuni ni kami nak cintai. Berarti nak kakek itu ngabi kemuni tamam ni kami ku. Kimami lagu main kami nak cintai, kimami lagu main kalau ni baga boti kemuni. Kimami kelar turang ni kakek itu ngabi kemuni ni kami ku. Mami baga bini kata juga 6 bulan ni mata bu vale. Mami baga bini kata 6 bulan ni sungguh lotu. Mami baga bini kata 6 bulan ni kei mami turang. Dia bernua. Mami vinga rabi kena. Mami baga bini kata juga beke mani. Turang me baga kaina no muni bosa nabi kangai de ngurau turang. Me baga bini kata na da muni choba ne kabi bini kata dai. Mami basi ke turang ne kabi na kata dai. Mami mai to ka ruota ka talena ni mami baga bini kata. Ena buku ni nom ni loloma soli wal. Loloma tawela ni turanga. Roti ke mami baga binaka ne kabi binaka indai. Mami masu turanga. No ni no bossa ni no baga doka. Ena loma ni bale ngo ne kabi binaka indai. Ke mami masu na buku muni chisu na ni mami turanga ka ni mami baga. Amen. Amen. Kira metana tu daki tu ngalang tali bi kena tali sere. Haleluya. Nda tako sama lulu ba ndo na kamu. Amen. Praise the Lord. Me la veti la che tu Vede buia nandroti ci sono tui duranga talenga sanona na ibalu sanona na ibalu yo sanona na ibalu kerela io me la veti la che tu bebe buia nandroti ci sono tui duranga talenga sanona na ibalu kerela Praise the Lord. San no na level. Amen. Hallelujah. Tabaga bili na kati wani ndanga rabi tu wendo na kalo kwaya ye. Bagu tu wendo bukun.
ena vengo na kia tanga inda tiko kine na kapi bina rendi dai. O se tiko na kapi ni ko endona tiki ni volta bo na ndona rokoto saben ndona rokoto mo baka bina ka ve choko na longu io na ka ke denga sa tuelo mangu me baka bina ka kina ya dana tapu. Ka ke ve sa nga tungu elon demen. Tapa bina ka ta wana ko. Praise the Lord. Tapa bina ka ni bibo no lumiti ko no bosi ni kalo bole kende tiko na nona mbula na nona tamata ina ka bibina rendi. Veki tapa kitiko na ka bibina ni ko na tale ni ngoni turango chisu. Veki tapa kitiko na lomoni song-song na luku ni kundo na ital-tal ngasi sing tu bati kenda to na ital-tala paki na ngasi ni lutu na ka bibina ka de no ita kaninda maruta ka tu ni tiko na nona pale na ka ni ko. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ni ta ka ni dalago tiko mai inda na magitiko ni na bosa veki anda na kalo na ka ni ko. Vossa ni beba bulivi, vossa ni beba kandono taki, vossa ni beba kalonganga taki, vossa ni bila bite na kabini ko. Amen. Indana suka ki anda suka na pakadim. Ni vossa beki anda na kalo na kabini na kaindintai. So anuita kan ni indana maruta kana nonde tiko na pale na kabini ko. Sembera ni na toma na tiko na nunggu biluta ki na mata kabini na kaindintai. O beba katutusa manda na kabini ko. Praise the Lord. Au sangga meri dasar tungai muria nyo bagai tabi na mata kanikwa. Praise the Lord. Ayo, tigo na oso so mai vale anda buno singironi la ko mai kina. Au sa sanga tunga mai mu butu na bolu tungo na ka bina kan dindai. Praise the Lord. Eu sa mai bagai lele to kai ka sing kila ni sa ali tung tele mo mai bagai tabi. Sa pia so mitali kina no kundinau. Amen. Praise the Lord. Amen. Tapa kabini bina katiko bana kalo na kabini ko. O maruta katiko na kalo na mada o maruta katiko na kalo. Bate ke base ngo usa bate kita mo ilang botal ngo. Amen. Tambo praise the Lord. Isa balu tiko na kalo be kenda na ka ke na basi ka. Amen. Na basi ka na boleh na basi ka na raki ni bola ni baka to boleh na kabina ka dinde. O baka maruti ko baka diu. Na nunggu bola na lo mani maga ngo. Bolu tiko na lungu. Yang boleh serangan na nunggu bulai ni mata bubali. Praise the Lord. Ni tu kuno ni bulai na nunggu bulai, yang bosinga wala ngani bulai na nunggu bulai, yang boleh telangan rotong bulai na lubeng. Amen. Asa tu kuno pangko birun tu mera andu lakomai. Sem bulai tu tina munda andu lakomai rumi bosuba. Kuni using pina kata andu lakomai rumi mitang. Andu na bakatali tali katumbaya. Praise the Lord. Weekend na kemunina darubo na ngwanele on takalunga tini serang bulai tu kuno nomuni tumbu-tumbu. Praise the Lord. Au ndo tuntu bangon mongbugi kundona moko ndona ngwane orani tu kuna nyusi nya kalungata. Betong kai tumbo dek ngapa ngo sa tumbo dek tu kuna na sarabu tu ndona ndrende lo muni pai. Kona mara mu ndona me bakan temeni ko kai sa tu bimati tu. Eu baka bini bina katiku bana kalu. Au sa ba rede tu kuna nonu bulo sa baka me sa bi bugi tiko kai ne bingkara bina ni tola mani mata bala. Bingkara bitiko pai. Da tu ngo enda tu ngana bulo ni bingkara. Amen. Praise the Lord. Bebe begitu kena kalunia lo tambo ina kabini kuah. Wah usah kere tu kina na bebu so tina lo mani song lot. Beki mdona bilu taki. Haleluya ni wa ngu lagu tu maina kabini kuah paka lagu tu mai ba kinda bala. Au lagu ngamai urina podia sa guru galung ngamai. Praise the Lord. Ya uba bina ti ubana kloni sa mai soli tali bion toni tabi. Mo mai bulu taki na nungu molu mai na mata. Amita kanina tinggo mo tiko na nunggu kerebe busot yan kan bina kain dindai. Praise the Lord. God is good. All the time. God is good. Praise the Lord. Rapa kasar ni tay kinanong tuwang. Amen. Yeah. Praise the Lord. Tapos kami na tiko ba na kalon. Do baka binibina katakan na ver kina no na lolo mo na kalon na kabina kain. Praise the Lord. Dolo tigo weekend na uwo ko. Amen. Isambul binaka. Amen. Praise the Lord. Impo bos pandamai. Ne madal non tatungo. Awo bina wana kalona o chuchi singa tambu ni kawani bola. Ni mai direct ya nutu da ketale. E na buku chinga ni lolo muni kalo. E dengu ni mbula
na kaukaua rau ni vuke uchuki na mo induri tale na kavini singa tambu ndai o ba bine bina taka na libol singa tambu ba wosi na vuna una singa levu watana ivuna wena konferendi se kasake tungango nunga boka endu e va kauteni via we vitamba chukuna singa ya na vuna uchukuna tal turang ni Samoa delineda na tameka sa iliafi ya au ba rongo chuko daga tumo indoro no ya o se mo di rongoda o se mo di ba rongoda tale lu se mo ivale mo rongoda tale au ba bini bina ta kana kalu ni ra ni vosa chuko biao o sing tu ni wa kawaiko ka unuita ka ni vosa ke de chuko weekend na kalu sing tu ni sara mo to sota ka no mindam viratu mo tambarua ngai vosa wi kana kalu sing na buno ngai ta tukine vosa kina weekend na kalu kamu tanga inda rei inda sara we vosa kina weekend na kalu yo bo bini bina kana sing le wende indai sing dona kabu na mai tukuna ka nga sa andola ba chuko no tusongo na ngoni tukune alo mo ni mai tudake mi bo bini bina ta kana kalu mado binaka madha binaka mai vali daka madha binaka ivale madha binaka tala nungu tambe chuko mai ene singa tambo tendai bo bini bina ta ni soli chuko nambula binaka virtu na ngone to buli chuko to chuko na buli to chuko na daka aba bini bina ta ki singa no na kaindendre bona kalu kabina no sa kabisar to nga ba ro ki to lutu yo china ani to sarangi to ba vitamin mai vale nga sama ni dona message dalinti mai wala nungu taliboni ndo nga na tadingu kera chunga mwe baka baranda tangamo ko na kerker mai ndo manda na soni to men wa tangamo ko mai manda ndo na soni to mai nonda zarango na kerker go ya o chinga ya sanru ka chiko na timi ke la ko talmen messenger ya au sa seng ni bioli ka tale o chinga ya la ko talme bio na matai tadingu ai kiro bitadini nga angoni bio sa andru ka chinga na timi sa baka mu ngule tabi ko chiko baka raw chinga una numi ko tali chiko mai o bombo tani la ngalo bata ken kalu kampimbi menda na numu chiko ni kalu chiko bata ke kanda baka ta ban rendre iko duru mu chiko ndo rendre mo tukuni alo mo rendre e tutu bota chiko ni dola ndo la duru ma sa wo chiningito sa wo chinito lotu au sangai kirungai vital no o bino kata mu renda na matana kero sangai vital no ba bina sar o sa ba bina nga ni usa ba de nguera no na kerkere ngonga nanti na libo bi wasene ka bende indai sa kambimbi na ka bini kuwa menda raida chunga ni kalau se rawata chiko no ndavi ka kede ono to rota kana ba kasame na kalau se rawata chiko no ndavi ka kede ke ba ka sa lewani kalau bitu songo mendonu ena sulia talendo mendonu vingara bina e chiko nga ni tu ni kalau au se ni bunau praise the lord au na toro chungo erona itu ni rona tukunya la usa tura batau na warindo tale na tuda gamai sista sala chunga mira ya usa ba ronda besombo usa ba bina bina ta kana kalau au sa ba nui chiko wana kalau ni na bula bina gabe na bula mengo na bula bina gabe au sa ba kambo tatu ne longu mai ulungu kevangu ni na bula bina kaya au na ba le suya wana kalau na ba roroko na ba turanga meno na do na gabe dina. Praise the Lord. Amen. Yeah. Na wale una tukunya. Awa rongo de chunga ndona kada bu cho tal de mada de tuncho wango ko. Sono no so weekend. Ndo wara ka sartu mendona promotion. Mendona ila bule bu toura. Mengi mi tukunya lo tak. Amen. Sing mentangan tukunya lo tak mentangan yo ya ndona mataka bu ndona sing. E vanda chiko na kolo se chiko biko ni lengu. Amen. Ana kale undondo, miracle undondo sta. O bolu bina ta na kolo. Ena kabiniku. Ndora bosa da buto kai tamairatu na vida na pula saoch. Ta bodi su wango ko ya. Na bi ka lo ko duru ma ba bina ka. Amen. Ba bina ka ta na kolo. O sa ba dora sar tunga ya. O sa ba bina ka ta na kolo. Maniado ma indona ndotal bolem-bolem. Pinakawali uturanga. Amen. Wara katalo ko traba. Amen. Misaba tu ya na ibaro ni nonda. Ko do tu chino sigelo. Misaba tu ya na ibaro ni nonda toso wata kina kalo indala ko wata chino ko. Amen. Ka kunin dalai ba. Nabi ka ta ko so mai mata na mai
Mi pa molo muni na talako. Amen. Petala kalule mun na karabatsu. O bini bina kata katsunga na kalu. Beto ko nga na ready ko tsuka ne lako tsuki nai. Lola kunda lako tsuki ngo. Enta sangkara ba tsuka na kalu. O ko ya he will take care of you. Amen. Iko mo ba bini bina kata ko tsuka. Lain dolu tsuka ba. Amen. Nang sara ba tsuka na kaya ka ba tsuka na kalu. Haleluya. I ratu so ni ko ku ni alo lelai. Ni nga tsuko. Amen. Kalau le un nagara ba tsuko. Haleluya. Ena umbole ndo na mbula na ka bini sigini kuwa. Athabe ko la duru mo tsiko. Dombe kana ndendre. Oh, ndendre le le tungo. Kosta bitsungo. Ako ngangi. Isa ando mo bini na tsunga ba na kalo. O ko nga sa walu tsiko na bukunda. Sandana ba bini na ka tsunga. Ba ko nga taki mo ntura. Tota lebia. Dulu minta marah udah bawa pindah ke tiwa. Tulu cuma pada tulu nama ada osos untuk belu. Oji juga main angker ni orang lebih Mei. Basi ke main singa tamponan renang wani. Oji asam basi kita main singa ni bawa orang singa mati. Amen. Biar bawa di binatang ni sungguh lu kena ke binatang dendai. Bawa di binatang ke minyak tambang wani binatang boleh na program petok. Pakai durian na singa tambang wani. Bikin ni nang kasih huli, bikin ni nang beritabi, watalang aki na bikin ni nang maram. Wabdi ulat aki ni nang maram, na bikin ayat na singa ni soma tibi ni. Praise the Lord. Aure dengan anak ayat itu ko, olokai balik, olital nanti ke ni nang maram. Nanong ni ndaw ang ito, nanong ni song luto. Nakabaliw. Kemuni nang bita may nanong ni takapaka, nani may bingkarabi, nanong ni nang tutubo, klasa kabita ni nang bingkarabi. Isa niya laylay ni kuto tipo ngamay na elo ni bingkaran. Na nung nilo man di mata bubale ni may pakarita na tipo na lo man isong sungkulot. Baki na na mata usawiti dapat kami na takat tipo na bingkaran itu. Kuno tipo oto tamay luin niyo ka timo ipal na ko kima minaluto tipo euro ni tukon kima bangun mo inbere ni singa. Amen. Kima minaluto ko ni singa buruay. Então aí puno ya sambo tu kira kiman bina kasarana na tamata lutu puno teki juga balata na bula ni tumbu amen kenda na lutu na bula na bibo ko bulita eu dingo masaranga na lamaro o nuita ka mi abuno ko na singa pakarumbu ka singa tambu ni oso na bay lutu sarama ito so na bi sungu lutu kenda tu sa ka to stagnant to liu mai ke praise the Lord. O dingo masaranga o mundu masaranga pa kapina kana menggo ini bele singa. Praise the Lord. Nita kan ni bi pa bulidia na pala tikenda. Dona kambimbi am bala na mission na nona matina turanga it's about mission. Mission mo ko iburu-buru satu teranga na nonda mission iburu-buru vira no kan. Puno chuko tal joanga na viokani kambimbi na bula ni viokani. Da vino nomi da be bukei da be lakoni. Amen. Praise the Lord. Mita kanina boleh itu ni sungguh-sungguh tu yang kami bina kain tintai. Ona biasa saya fikir ni ento nak kaya tu mai palimbul. Nangon yang pada tukin noyan, Salah ko may na bunuay sa may o isa collapse baka ruo ko noloman ni ANE. Na ruo na no collapse au giri da baka dume paya. Ina ruo pata nangone ya utukin ni palimbul. Utukin sa nga isam. Ortuno na sini uting apa angkor dolo ko tali na non station. Tambah kina pagkaroon na emergency ya. Nangonong kay tambah kina na kaya sa lakopata sa tarayana tu sa tabuka may biyaw na masunis kay. Au sangkay baka nanumias kay na baka numana kalo balat ng bulan niyan. Baka sa mata kana leka-leka nga ningo na kira undir patu kinda na lebuni ka utabut yung balita bambalit yan. Sa low pressure, low na oxygen level. Nakakita sa alo sangkay excessive fluid to ko. Ito may nabita ni singa sa sing ni dialysis ko endo dorme dialysis. Sangkay to ko chuko ni singa moniti melisa ngay dialysis. Dialysis ang kay chlor ba ko tulo na misin. Berarti ni sa reject ta kamay na na misin. Nalibo ni mati sa tuwa.
Nunggu laku juga ni asa laku juga ni na eskaya, laku juga na eskaya. Sa le emergency tale ina puno ni tal se sangai ochuchu hartu laku puno sangai rutur tal me rona bona puno itu na maram endo na turang. Kona turang na consultant li usa ngai mirmo. Waktu kena endo na specialist na maram. Me bosa na maram ya. Autoringi ko na da bona imbale ni pneumonia. Mango ko biau na antibiotic todo ko sa sulit ko pa no timo ya me kaunta taka todo ko na bacteria todo ko itu yang ona au sa singkila na bacteria tala mo ibi ko sa ala ko mingo dona bosan ke debuto ko looks like she's a mystery lady ucha sang ke bosan na consultant turu baka no consultant ula ko mai berita na nona blood result it's really bad sa really bad nga kimbal sa ucha tunga ba sa klot na kaki sa Sangai bangko ko biau you either cross your fingers or you pray. Singklau ko ni ngai bosan me na pray sala ko makau cuma. Nangona nga boro may bosan kino kana consultant. Sala ko may biau santo ya bosan mentaling ko na tomo leila usarong ata. Rong ata na tomo na tapo na tukun bunuay. Ngai bosan nga bunuay sala ko telemo ni sa unga ni taroya. Tula na buno sa aduki na buku ni tomata sangai tibuki na. Praise the Lord, Ini yaga tukuna bi bosi kia na risal ni nona endo tunga na kasing tunga ni tumbu low tunga. Sama ni tukono ka mesa kulis ina. Nongon ngai kulis kina wan na assessment unit ina ini. Mesa kunga mesa lai wawa tuga singkila wawa me sakuta li vale se wawa me koi pali wawa. May nanguna laga-laga nga yan, napuno laga-laga nga, may ward 1 niya, assessment unit. Sa taka-taka nga ikan, nalatam. Ngunang galitang pag kinuha ni misi ni sa may na 60 nga, 127 na no na blood pressure. O sa rito talaga na no na oxygen level, may na 60, sa alaw na 95. Sa, vivo sa kiti, arto sa alaw kayo ni orto na marama, orto lemos mas, orto na nung dotoro, pinakapaliw, wikim do na marama. Nakalo, Sister Sala. Toli mos na maram na bingo na kaya nakatukina na mos ya ureda tunga na screen ni no na blood pressure sing bisa undo tunga wasa mutaka may nabida ni singi ay low to na blood pressure kena kay binga sa tuno ko biya urtu sala ko may na maram sabi li sisil ko li sisil ngai lo sumani sisil sala ko ndon na sisil kere me bakaraw no kena bimbi sa bakaraw na kena bimbi kema wala sa barutan na lidala sesa singa tara po sa tula ko may na orli me sa may kaw Nona ngali dala sesa na matang kucunga na screen ni kake der tua. Sing tali ngai bisa usa do tunga. Non loka niya le complete abo binako ko na cycle ni nona dialysis le sumai sa na longu sa la kucunga na baka bina na bole butura. No muni bosa ya. Uno sa ti bu tabu kina na tanga ni ngi te bu. Ngai la kucunga ya na usa mo ituni bertunu ngani mo do kila tukuni kwa. Na woi ni mate na kake me boli mbula saya uti. Cina mo daw sampulo sa tungang gue na lolo mo na kalu. Amen. Ang karabi kalu baka binaka sengan ni ibang gitu. Mundo kala juga mundo kay bilok kagi go mundo kala juga. Cina mo daw sa sing tali ning kay pula ya na kambang paleta na balim pula. Sampulo sa tungang go ko na mas. Amen. Praise the Lord. May kay kanta na kalu ya na kami ko. Kandi na mas tulan kay ba. Amen. Haleluya. O baka bili nakataka wana tulo. Limo sa nga puno singa umasu ti umaikin. O lolo tu. Ngai tako so na mati. O baka bili nakataka na tulo ni ronga. O masu nga pa ngo ronga na nung kumasu. Yan singa tu taki tuki na ni balimbo. O maru taki tuki na nakalo unita kanina. Unge titiko na alon na kabibi na kainde inday. Siya ndaki ni bola daba yan bola ikin na. Ni binakatigo na nung dabiokan ni pataki na turan. But mo tanging ni pa ngo ronga mo pa. Praise the Lord, Iko sa anda bitu kumay bali. Sa ubanggo baba tapos sala ko man develop Praise the Lord. Kawa bili na katigo ba na ko. Sa uchi tu na kakil. Ngoli bo rito bang ko ni bola bak sa bola to ko endo na bol ay na nito na lumani room. Pertungga may barta ka biyon naman ni bago praise the Lord. Sa ko sa na. Sa tuno ko nuka kutili ni kita ka ba ito na ka ke baka sa ando na kaya duba. Yo via o emosi via umpleta. Wasa ngabulukan to niya bagi sing di wasa ngabulukan to na
Nemba ki raro, amen. Nambala woni ni robo ko 41 years. Tuang ko turang au kla ni satu bikim ni nalawa mo ni ko chikuan. Na pasa ko bulkan dongan ne ba ke musibi au bata nambala woni ni robo kan. Sulit tel mondo wa ndorong uno. O baka biyo na kanisi may sampulo biyo na katiko ne kabi na kantinday. Raw ni lesu may bali kiro may maruta ka kiro biyo ulita katiko. Kiro baka biyo na katiko na lolo mani kalo. Baka biyo na katiko na mani maso ni song luto. Ene kabi na kantinday. Praise the Lord, eh? O tunti wa bako kotiko kako ni yalo lay. Kalungo si sang ni bisaw. Amen. Kaluni was ni lala na nondaru kalu ene kabi na kantinday. Hallelujah. Kira mindo talaman de weekend na siya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Binakabali turan. Thank you, Lord. Sakatale Namomuniloloma Sakatale Namomunilewa turang ningi lawanga. Kabi buka telemora tu tunelo tuang itu lagi. Praise the Lord. Ubang saro tu tunelo tu lagi umma watu ngake. Kena mani lewat telam ni dua teli tunelo nungai itu lagi. Amen. Praise the Lord. Obe tunelo tu weekend ni kuah. Karena tunelo tu korra tu weekend ni kuah. Lestal nangona. Ayah kina bisitana nama tunggu. Praise the Lord. Kera wa tuki na mai nepia na ona. Tuna conference ada mai nepia na ona. Dan yang bagi ni glad. Sa ngi laga na text bi ko sa du tu belum bulo. Stana na no ni le bale. Praise the Lord. Atigu na solive kim ngai masula kana song sugolo tu mai nepia na sina kubain fellowship da kina. A conference, like na conference. O laga vek le verta verto na velutaki. Ang goverto kami yo. O kere na isong sulot minta masulak sista ana manda. Praise the Lord. Nungu baka moteo na kauko ni masu. The body of Christ, all the body of Christ united as one and pray for sister Anna. Amen.
Kim ngai masulai ko mai nepia. Ako mai vale, ang mai torong motra ratu sang ila ko palimbula. Lai kembo ti ko palimbula ko minang na durut kino ana. Sikla lang na tap sanang kai les kino ko na vale. Yo be ba ang ngate kem ninga. Ratu. Asin te bu ba ang na kango. Asuli ko na kinite te bu. Amen. O ko tela ngai natinya. Praise the Lord. O sinele ko bolso. Na ko muli ana na kalo. Nikila tu kondo ngona. O atang sare mata munro me bolimbula. Nikila tu sen. Yo, dolan ka u tangi la gratu ni singa. Boto ni se nikila. No ko sacrifice tu ngubo. Mbole ti al mbula binak. Nikila binak sana kemni bat ke mlen bal no tangi. Nikila tu bal bal no tangi na mata ka lo ko bolimbula me bisu. Yo, o tu nga we kemendai. At uno ko ena tietal nga. Minong na tingo ko na lang. Praise the Lord, eh? Tapa bini bina kati uvana kaluena kabini kua. Kira montanga kero ni kauta kiti kumai na tangani soli. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tuna bang kuna nono bosa na kanga inda kambura ka inda na tamusuka. Amen. Praise the Lord. Tamusuka na alo binaka, tamusuka na ndina, tamusuka na ndondonu, tamusuka na sabasawa. Wika ke deo kambura ka na lomani walengo. Ena vai kurita gibiko. Amen. Kere me dana duba kisombo na masu turanga kima mi baka bini binaka wiki muni aneka di binaka indindai. Binaka bole buna non rambula na nomni tamata. Na isunggu lutu aneka bini ko turanga. Pinakabali mo ng dondolinga weke mani na kalau. Dondolinga kabagayalo, kabagayangon, kabagayalabo turang. Bunga na karan, dondolinga kinabeke mani na kalau. Sangan indo weke mamekilao, ni kila taon do turang na kabina kaindintay. Sanang kumasu turang, no, ni nabakalo nga tataka na veilinga indondo weke mani. Na veyalo indondo weke mani, na alo ibinaka, na alo ni maro tegi ke mani. Ni bosa bakalo nga tataka turang, na bula ni mata bubale, na ilulu ni mata bubale ya, na randi ni mata bubale ya. Pero na isoli-soli tamangu samasu turangan yun nino banga tagira meron na dinararama masimo tuituina ka meron na buni bei bakalong tataki na buno da bitu da kikina na evandra ena ruku ni mata ni singongo binakabole buna ka bibinaka indintay binakabole buna nomni bei bakarutaki binakabole buna nomni bei bakalong tataki masu na buku muni chisu na ni mami turanga ka ni mami bambula amen kire mendana mendolo tigo weekend. Nonda program talanga sa tiwa loma di mada maingo na bula maingo mita kaninda na reida baka matata kanda vital no takanya
Dona lenga chugona nuku telefoni singi thinko marau chugona PDF. Anda buna usikini rede kina pakapina karena program na mataka ni kwa. Usa nitaka ni dana betu tuku nitaka weekend na tugo singni rede pinaka chugona tubu ni songo lutu. Bitu gani ena nonda mbio libu. Hallelujah. Kere mentana tuda kena kabibina kindai. Dola buti kone lomu. Poro ta ti kone lomu na bosa ni kalo kabini kwa. Hallelujah. Na katura Yesu. Yesu au querer
bina ka indendai. Bina ka bale buna wongo turanga ni sule me kima mindambe. Me kima mi bororongo be kima ni na tamai kimami. Mami bosa turanga kima mi masu ne ka bina ka indendai. No ni na bosa ni dukiraka ni tuliraka na ni mami mbula. Turanga ni bakabuli di kay mami. Enandina ni no muni bosa raw ni kima mi na suka ke turanga. Kima mi suka na bakadengu, kima mi suka na marau. Kima mi suka turanga ni kima mi kune kaka na ene ka bina ka indendai. Bina bale na nona mbula no muni tamata bora wasena no muni bosa turanga. Sa masu turanga ni nombi ko ena no muni ndra. Mai na buranda la na meado kina ngeta ni abana. Ni bokang taki ko me ndio ni ngusumuni ene ka bina ka indendai. Turanga sa masu ni sereka na wai ni ngusona na kalo. Ni sobra ka buana buku na kila kana alo motu turanga. Kame na ndonda turanga ni tukuni ke muni. Ene ka bina ka indendai. Bina bole buna ya u bina ka ngo. Imami masu na buku muni chisu na ni mami turanga. Kani mami bakambula. Amen. Kere mandaran dambe da surete tigo na nonda ndoni bunau da baka bini bina katugo bana kalau ena kabini na rin daintai. Da baka sesuatu ko manda ena kabini kuah bulan-bulan bina katigo ratukini. Praise the Lord. Praise the Lord. Tomandau wabini bina takana yalo tambu ni turanga. Isule biau na mandingi minongo itawi na nona vosa na kabini singendai. Wabini bina takana na iliuliu bakatal talangase na sonsolotu. Rani solitu biau na ngauna memai waitabi. Eno buguni sonsolotu. Na nona vosa na kabini singendai. Usahan dambe to kay rango sa wakasam tacho sa kakeveng andon mo pamadala ta sa tibu ngamen na Bible study mata kasi ngalew sa kagena tunyal yanda ba ni bina bona kalau ni reni ko chikenda me baka tito muta kana bosin kalau na kabini singini ko ke baka sa rongoda ba vida esa non dita iba em rongoda tiu na vosa. Amen. Ni bosotia una dona wasile ni nungu vosa na kabini singenda ina kirubital no bo bichi ngi tuno ko ka banga mena vosa nga pa ngau usandun. Amen. Na me bakanga na itubutu ni nanda ulutanga na lo menibula. Work worthy of Jesus. Mondo ubua ka dada ka binaka me tumbu talangana no mondo kila na kalo ni kuat na kila na dava na resurrection au redale suna na bulong kondo na bula bimbi weekend ena lo menyambaki bula bimbi na bula endo yado kina na singini mate. Praise the Lord. Beta na singini mate e babuna na ipalwalada e burura e ruaru babuna. Amen. Tau reda na nona duru bakatui uchisu sarmai ramataka na lubenda makumbunda madao sa otito sa lago duru matalanga andona kena madao menda me bogana numakina na singambimbi nguno en bele kena bika taleso. Amen. Ina singini kuwa ona kera mundo munibosota kaya tiko sona nongu mulmulum kera muni bosot yau kina na nongu mata wale usa nangan reba na wasiaga na bosini kalau meti tombo wala weekend aru na kabini singendai berni ndaru dabar na bulongo na bulo April. Amen. Na nonto tu lutanga kabini singendai sana mbito babalangi. Understanding the fruit of God in the Garden of Eden so we could understand the resurrection of Jesus Christ our Lord. Anda lago duru mana kanawatin lago Sibia anda kila na dawa ken balbale. Tatigabu na Holy Communion anda na le dawa tali na Holy Communion. Menda wana numutinga na singini mati. Ile stale na to na lago manda na ni bukatigabu Genesis 2. Genesis 2 verse 10 to 18.
Genesis 2, verse 10 to 18. Ngo menda focus tinga na ka roa pakadora. Ratama keibi mena ngona. Amen. Now a river went out of Eden to water the garden. From there it parted. From there it parted and became 4 rivers. Wana udiwai. Ya. Ndareveke etobur mekina dono udiwai. Maina udiwai maina garden. Na bosong kona garden. O nganreba mo torto na bakasame. Na bosong kona garden. Amen. The name of the first river is Pishon. It is the one which skirts the whole land of Havilah, where there is gold, and the gold of that land is good. Belem and oxing stone are there. The name of the second river is Gihon. It is the one which goes around the whole land of Cush. Na Gihon river go vivi mai na menabono vivi kina. Lako sumu na Red Sea. Na puno chiki no Saudi Arabia misanongo isanando Ichipita. Kimni kila Ichipita, Saudi Arabia. The name of the third river is Hiddekel. Na dan chunongo na Tigris. Tigris river. It is one which goes toward the east of Assyria. The fourth river is the Euphrates. We kemni sali suma Iraq, kemni na kilawinak. Daru reda mandana chikina chin kalima. Then the Lord took the man and put him in the garden of Eden to tend and keep it. Na bosong na tend and keep it, kemambala o ko melei na taudi bu na bosong na gardener. No na pakataw ni were, na gardener. Praise the Lord. Lantasar na chin kabitu. But of the tree of knowledge of good and evil, you shall not eat, for in the day that you eat of it, you shall surely die. Ni ndapa madalata ni ba madalata kisina pa na udio wengo. Enda na sinikila ebe no bonwa. Nangona tatuni kina na wero iten. O Moses sere bosa polo choko birana Israeli nangona ni sawoti na great flood walule sauti na great flood sange pa madala toko na vipo nongo mereninda kilaki na pone chikina na location toto bat saranga na mai bichi na singa toka river wata ke na bo river endonga na pono ro sudu mekina kenda na ni o tusar medaki ulini waidaki nanda ribatu ve ba toka na pa madalongo merenindo torro kina na bimbi ni pa na uthi wengo Amen. Na boso ko na gardener meron daru pakasama takati ko na daba na balambali ni gardener. Praise the Lord. Daru na landesara kina Genesis 3. Betan in the reda na Genesis 2:21 to 23 mbasik mekina na maramango ip. Kenda kila binaka na keni talanoa se buwa dabo kwa se daba na noni taibo kwa. Amen. Daru reda na wase Genesis 3:6. So when the woman saw that the tree was good for food, it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise. Praise the Lord. Renito rau na gaba soera chikuike, e tolu chiko na kaya reda na maramango, wana boni kau. Knowledge of good and evil. Dona good for food. Dona pleasant to the eyes. But I cannot do desirable to make one wise. Na wala da ke buru kosara artuna le tolungo. Praise the Lord. The food ngo e metaphor to na posongo wase ko mbal. Food ala ko batana ka ke nga pakayango ka ke chilo mana yango ka rede na lo ni mata na ndundu kali ke nga ni mbula pakayango pakayalo embasi ko na food.
Na kina karua, na pleasant of the eyes. Na kaireda na loko ni mata. Kaireda na loko ni mata na re-ribina ka kei bura-bura. Na nono muraida na matakau. Na kai na bananda kuikina na kalu. Ni ndaru reda na kai pleasant for the eyes. Re-ribina no mubiniwo. Re-ribina no mikochi-kochi. Praise the Lord. Na food mbibina na no perfume. Kakevengo reda roibi. But I can make desirable to make one wise. Tos ta kena level ni promotion, tos ta kena numilabo, numumbula sa wananda ko na kalu. Na buli, ir na PhD, ir na waka koroi. There na ve university. Ndanga bo taronga ni God loves you or ana pa mingo lingan. Automatic eh? Amen. Then verse 17 to 24. Then Adam he said, because you heeded the voice of your wife, and have eaten from the tree which I have commanded you, saying, you shall not eat of it. Cursed is the ground for your sake. E lutu saranga na mate, e bura-bura todoko. Death became dominated on planet from a garden. Praise the Lord. E sinito e bura-bura todoko na kai tibu mai bona garden. It became dominated throughout the world from a garden. Who started it? The woman. And he gave to the man. Amen. The woman, the gardener, the garden. Mindaru watito mutaka na nondur kila na resurrection na kabini singendai. Amen, eh? Chinkawalu, both thorns and thistles, it shall bring forth for you, and you shall eat the herb of the field. Thorns and thistles, na kandrendre, na bika ndrendre keve ngosotapa, ngona numu thorns and thistles. E baka mulumulum taka nanon tangara bikalu, baka mulumulum taka nanon toso vichisu. Nindo e tobi mate, sendo e balabala da, sendo e vakabando naka. Ngosaranga na thorns and thistles, e na kabini singendai. And you shall eat of the herb of the field. Ro totung tai ko na viochiningo na non ro kana vegetables. Rosa solivira rosa lakotain mai, rosa na kana vegetables and rosa na tekabu garabutal nganengeli. In the sweat of your face you shall eat bread. You till the ground till return to the ground, for out of you were taken, for dust you are to return. Praise the Lord, eh? Verse 22, ngombi mbibi kento, na kabin singendai. Ni wasota na bia balowele non to vitalonoa. Then the Lord God said, behold, the man has become like one of us. Kila na kasaya to virau. Go, behold, the man has become like one of us. Within us, nakalu. Praise the Lord, eh? Praise the Lord. Tamana, rubena kena utambo. Ni sakania na wala na satara na wani kongo. Na tamata. Sa redor nakalu. Yo, donalanga satiko. And now lest he put out his hand and also of the tree of life. Tree of life. Though we tell not in a resurrection. Tree of life, and eat and live forever. That what tree of life, live forever. Praise the Lord, eh? And therefore the Lord God sent him out of the garden. Reuben tagisarangaki. Kem rausa sangatali chugilom in rausa lakoitumba. Out of the garden. Till the ground which he was taken, so he drove out the man and placed cherubim at the east of the Garden of Eden, and a flaming sword which turned every God the way to the tree of life. Kemnikila na cherubim na posa pakai peru plural ko ruona ngilosi non rita me rogat na tree of life. To na vitala no na kabini ko na tree of life. Praise the Lord. Dareda na kasar to the kapa setani, oi bipateke atama. They have seen and corrupted and tainted
the world, all creation. All creation ni tenta dia pakatumer to poluta kar to contaminate. Na beka kevenga na mbuli na kai mbuli na kalu. To sa poluta kar to contaminate tala. All creation. All creation will kina na vegetables, nanggele, na tamata, katodok. Watalaki na constellation na singa batake na ula. Na pala da sala ko tu na singa batake na ula. Praise the Lord. Eh? To sana lande saraki na John 19. Go me to sana vitalono ke ambaleta na resurrection. To sar to romena da batigu mena pakatigu eh. Sa to romena da yavo na pakatigu. To sa tortiu mena vida na garden, the tree of life, the tree of knowledge. And John 19, 38 to 42. Praise the Lord. After this, Joseph of Arimathea, being a disciple of Jesus, but secretly for fear of the Jews, asked Pilate that he might take away the body of Jesus, and Pilate gave him permission, so he came and took the body of Jesus. And Nicodemus, who at first came to Jesus at night, also came bringing a mixture of myrrh and aloes, about 100 pounds. Then they took the body of Jesus and bound it in strips linen with the spices, as the custom of the Jews is to bury. Now, 41. Now in the place where he was crucified, there was a garden. Praise the Lord. Toroya. Ngosa New Testament. Now in the place where he was crucified, there was a garden. The sting of death came upon the Lord in a garden. And the name of a garden is also named after a skull. It's a hill, you will crush the skull. Praise the Lord. And in the garden, a new tomb in which no one has yet been laid. 42. So there they laid Jesus because of Jews' preparation day, for the tomb was nearby. Preparation day yana warumbuka. Beta ni okoe na tiu, e turanga, veira na non rivalava wabonu vira, e tambu ni sembere ni kala na matian singa mesambuto bango mese tinga na ko ndon mesambulu. Bere ni kala na matian singa mesa tegubukina na wakata tambu ni singa tambu na sabat. Praise the Lord. Ya na buno ko wat tolte kin. Donalanda sarakina John 20. Ninda vital no takati na resurrection. Vambota ni torora na ka madal ta tingo. Beren di ndoru wati tomtaki na ndoru kila na na resurrection. The empty tomb. Now in the first day of the week, Mary Magdalene went to the tomb early while it was dark and saw that the stone had been taken away from the tomb. Then she ran and came to Simon Peter and to the other disciples whom Jesus loved, and said to them, "They have taken away the Lord out of the tomb, and we do not know where they have laid him." Na bolichonyo ko e pamadaltangan to na marama. Ikeba kai so e taronga na dava ndinduiki na mai wana marika ve Matthew wat kai luke. Nir to lebi da na marama. O choni na ngona polakina na tikinango focus ngoko to na marama. Okay? Mikaku ni wadala ikendaru na bitalanongo mbaleta na tikineru e batongo. They have taken away the Lord out of the tomb, and we temamla arto levida na posongo na we arto we sem machinga arto na gospel ngo mikaku ni wadali ke na voltambe ni voltam saroi kami dan in the wawili kan na gaire dan we sem matir to da na gospel ba na wingo ya Mary, mother of James, mother of Jesus,
o Salome, na tinanra o sepete, patake Mary Magdalene. Mary Magdalene o koe na maramani Migdala, mai Kalili. Balatanga ni adana ni ele ni Magdala koe adana kino Mary Magdalene. Praise the Lord, eh? Andare ni kilaki ana keno to indui. Na chiki na chin kandua. But Mary stood outside by the tomb weeping. Ike au nungu wili ka chiko na chiki nango mbimbi kina lomang. Bibi kina long baleta. Na thava mai tangi dhaka na maramango na mbachini mbulu. Beta na nondo to lago morto to kota mai na be kambo ibinaka. Berto kilatu ni andrabito na mbulu. Rakenga me na marama. Ibe ir na turanga. Ya da berada kamu na turanga. Ya ruas alit talamusa sarusa tumbale ngunsal. Bertembe kan ya rendran singe ucinga ento naka lebu sa danga endo e vadi vivo na kamba ni matei valu ni rachiko na matei valu ni Roma ngona. Danga endo kai ke na karatu da kabana marama. Non tumbolea na ivalu rotombolea na ndendre merto lokovanga kina merto lipoever non tu itapi. Wana non turanga. Praise the Lord. Mary stood outside by the tomb weeping. And as she wept, she stooped down and looked into the tomb. And she saw two angels, cherubim. Amen? Two angels in white, sitting at one on the head and the other on the feet where the body of Jesus had lain. And they said to her, "Woman, why are you weeping?" Nada about tangi datu. She said to them, "Because they have taken away my Lord, and I do not know where they have laid him." Tangi asana maramango. Bal nada. Betania bambulai ko chisu mai Migdala. Noko le marama balbalada. Durumi tebor tu bitu na tebor kotali bibu chisu. Mai na singa bambulai ko na turang. Rubi kambi ci sartunga me da sarni misa mai mate na turang. Ina singa e solibuana bibu ngalala tagi mai lomalangi. Mesan dolobwa the tree of life. Ko arotu songota na angilosi. She was given the task to look into the womb, into the grave, and it's an empty grave. Praise the Lord. Ngai tarungi wa nada bo se tangi daga tiu. Dawa bini bina ka wana nonra ngude na marama. Ngude ta kana veka me ba bini bina tanga kina kalu. Praise the Lord. Ke otobi mate se sotaba tiu na nenre. Onan tambenga ona masu tiu be chisu. Ngai tarungi ko chisu nada bo se tangi daga tiu. O sala beta uti na mate. I have taken away. I have uplifted everything. Praise the Lord. Ngona kena singa. Sandola na katumba. Verse 15. Jesus said to her, "Woman," salakotala mo chisu sa kadibi ko tala na woman. Kadibi ko na cherubim, ro na ngilosi. "Woman, why are you weeping?" Kadibi ko tala na turang. "Woman," kenda to na sungsugulut. Kento na sungsugulut na woman. Donongo na leustal meke na nana tuturanga is the bridegroom. That was your tangi datigo. That was your sole vakatigo na lomani bale. Praise the Lord. Why are you weeping? Address ta kenda to timu na turanga na kabini singini kuwa. Me to bako kuwa, me to babarau, me kakuni flat na nomudina. Dina tamudangi. Na munu muiwai metauchu no muiwai. Kakuni pamada. Kau kapakila ni sa mother tu no mo iwai ni ko am saranga mo batawan kina. Praise the Lord. Jesus said to her, "Woman, why are you weeping? Whom are you seeking?" She supposing him to be the gardener, the second Adam. Praise the Lord. First Adam, gardener may eaten. He's the second Adam.
to him, Sir, if you had carried him away, tell me where you have laid him, and I will take him. Ana kau ni nona mosita na maramango na ngone turanga. Sala imbulu se ko se mosita nga se dress ko nga my Lord. Na nongo kalu. Na nongo ipakambula. Praise the Lord. Chinkono, Jesus said to her, Mary. Angay kavi binadan. She turned and said to him, Rabboni. Na lewin ino na maramango dareda na chinkabitu. Jesus said to her, do not cling to me, for I have not yet ascended to my Father, but to the brethren, and say to them that I am ascending to my Father and your Father, and to my God and to your God. Praise the Lord. Na kaipa madal tai kio na ochoni o koe tuna, do not cling to me. Orto na boni gospel to tuna, do not touch me. Bete a chiutal na kene balambali. Na kene balambali weekend aro na singini kuwa. I have not yet ascended to my Father. Ko sa tuna bango usa bula. Waya ungo. This is the day. We have to celebrate today. Usa bula. You have seen me now. Sotareo. You have cleaned me. But I have not yet ascended to my Father. But uchingo to ngai vital no chu. Sepa tal tu wasanga bulu na singa. Mito na vital no chikina. Sa ambulo yau. Sa vital ndo set tangi dakatiu. Praise the Lord. I have yet to ascend to my Father. But go and to my brethren and say to them, I am ascending to my Father and your Father, and my God and your God. And I took to sule weekend or chikino. Praise the Lord. Darusa wanindin ta ke no tisu, this is the tree of life, eh? Ke waka nduan robimba, sen robi talano. O tuneni ba, kila o tisu, he's the tree of life. Sana ke tarama ko kila bada. To bibo senga ne portam. Nanti na chinga wane portam. To lande sa regina luke ndua, wasanga vulkan dua kina wasanga vulkan ruwa. And it happened when Elizabeth heard the greeting of Mary that the baby leaped in her womb, and Elizabeth was filled with the Holy Spirit, and she spoke out with a loud voice, Blessed are you among the women, and blessed is the fruit of your womb. Praise the Lord. This is the second fruit, the fruit of your womb. Acts 5:30. The God of our fathers raised up Jesus, whom you murdered by hanging on a tree. Praise the Lord. Hanging on a tree. Book of Acts 10:39. And we are witnesses of all things which he did both in the land of the Jews and Jerusalem, whom they killed by hanging on a tree. Praise the Lord. Acts 13:29. Now when they had fulfilled all that was written concerning him, they took him down from the tree and laid him in a tomb. Nakowela tay na tree, eh? Sinindungan na ndua. Ewatamban. Amen. Kaya kanduan rubi talanoa siope. Wasia buana posin kalu. Ngonandina. Wasia tinga buana posin kalu. Mene bolotam. Tonalande sarakina Easter weekend. Tu sege buana pada vargango. Jesus was buried in a garden. This is the fruit of the virgin that was hung on a tree, and we are now able to touch and eat and drink and live forever. Jesus took away or destroyed death in a garden. Mebakangania songo na garden, to tebutal me na garden, me rombochi burubura ni sarao na pipo kambulai, me bona nonda kalu. Tebunga me bona garden. Praise the Lord. God allowed the woman first to enter the garden and to touch the tree of life where two angels were there.
Sa boleh sarti ni uci nonda tu biwa se nambungin singendai. Obam boto ni oni sa torra na resurrection. Ena kabini singini kuan sindanga lesunga uci ngango. Me wakati tombo takati ona nondambula. Baleta na tamata sa lakotu me buru-buru ko sa wananda ko eti una kalu. Wananda ko eti una talono ane na bunau kebe. Sa rangandra mga merabimba takatal may na davanda kila. Kendaru mendaru kila ka takati una bosin kalu. Mendaru kila na bosin kalu baleta ni na durma indua. Indua solimbula, indua solimbula. Lako na mission, indua solimbula. Okona sudubu. Ena sudubu ena pakatala na pipi. Indo sa durbo ena matani tuni kalu sa toto batangan indo na ngonen rem. Nondori type mentor kila na polatam. Mentor pakandia takabi ko, mentor pakani ko, mentor bangunubi ko, merani tumbu kina na turango sa maram. Kako ni ngemi bango indo birte Italian buana patu se ngata. Praise the Lord. Kendar mentor sa sina itu na bosin kalu merani ndaru bebuke ena lomni song lo tu me patu berikin indo. Sarla ko na mission, sarla ko na puno utak na bosa. Oir na lako mai mermai pabitesu. Mer kila talaga na bosin kalu sa tiu be kendar na kenarang. Wakalo ngate kentu na turang na kabin singendai. Amen. John 6:50 to 55. John 6:50 to 55. Na verse 50 batongo, this is the bread which comes down from heaven, that one may eat of it and not die. Turang ebango, I am the living bread which came down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. And the bread that I shall give is my flesh, and I shall give for the life of the world. Amen. Warewalengani garden, the life of the world. Verse 54, whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up in the last day. For my flesh is food indeed, and my blood is drink indeed. And verse 55. Praise the Lord. And John 6, 55, 54. Na nona boss chiko chisu ena choni rosanga bulu chinka ono vango. Jesus said to her, Mary. She turned and said to him, Rabboni, Rabboni. Praise the Lord. Nada vai bugi kino Mary. Rongoda na kavibi na dana, rongoda Mary ni kavibi na dana. This is the reason why she turned. On John 10, 27 to 28. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. And I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. Nindo sa ne tisu, sa ne tisu. Wabo ke wako waka watali ndonaka, o ndola watali na linga tisu. Praise the Lord. Jambala te voro sio dei, ena sinra ni kota libu mai bua, ni osa suli ko be tisu na kabini singendai. This is a very powerful statement that we need to hear our last call. Ndonongo na ndana kavibi, na roll call. Ka, yo, brother Lucy, yo. Yana kandana nama gitu kena racing kedesar. Ndonongo ndana kavibi, ndonongo na ndana tarung. Dure no kana singa, dapa sino bakani ko akinan kakana walo. Praise the Lord. E monu mbole lena nungu masu. Masu poko kwa. Tuno tisu muriau. Ni muriau ana kenban mbale ko masu. Masu ngabwa, masu be tisu. Sinda ni oliuti konge masu sumu mai be tisu. O tisu me liu en viko. Praise the Lord, eh? We are to follow Jesus. And we have to pray hard. New wabini binata kati una kalu na kabini singenda yo bamboto ni sa torikenda binaka na
veka mbale dina ni resurrection se the o chisu dava kadibikina na dai meri dava kadibikina na dangu nyokoa nambula samai ndola batala ko na katumba me raukin nambula be ko batake yau ni kadibir chigna worship team na kabin singendai. Jesus is the resurrection and the life. John 11:25 and 26. Tunoko be mata. Nangani Lazarus. I am the resurrection and the life. Ve kandrende osota batiko. Kaya baka nanu mani mulmulum wale numu masu. Wabina takana numu masu. Siapa bina takana numbula. Tunggo nabanu arani mai watawana kina na numbula na kabin singendai. Beta siang talin dona banu beta tun sarang ako I am the resurrection and the life. Kyo kilan sabi amada to na muwewe ni dina. Ngona kina banu. Watawana talin na kabin singendai. Praise the Lord. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Do you believe this? Ya tarong kenda rukin nakalo nakawin singin kuha. Kena singani kuha. Kena singa binakan yan dai. Turanga kimami pa bin binakabi kimani. Ina nomini puasa kimam sanga may rongo daraw nakawin singin kuha. Na wali turanga ni kimami lako duruma na bulang go bulo epireli. Ni kimami sama ipakatapara ni kuha na nomini puasa. Kimami pakandinin dinatakan yo kimani nakalo lew nakalo ko nakalo nganga. Koni alla vetana namunimbula membaleti kimami na tamata ibalabala da na vale usar turanga na kabini singini ko ni kimami lakomai mi kimami mai dubo be kemuni karonga na nomuni bosa kimami sanke maso na babi minaka me pagaro ro ko tagina damuni chisu ni mami turanga kay bagambula amen amen sule sarti una ngongo be irtona worship team sureti brother Joe mi romai ngemi tine tu weekend na nonda lotu na kabini singendai. Praise the Lord. Via matata weekend na wasani kalua na kabini kuwa. Vi wana no mitiko na ndau bunau. Membaleta na moni madao sa mai sibi da bana no matikina na nona wala mai na turango Jesu Kristo sini ngol nga mai mai mate e ngol tal nga mai tu da kitale sa mai ruka bulu sa ali na batinga nga nei mate sa tu da na lubini kalu wato tindi te kendar talikina na tapos di keluar na ibinakan ikuwa. Sebada pernah nonton rumbula, nembong ibinakan ikuwa. Nonton rumbula tak itu nang pulang kangga. Tahu ibinakan itu nonton ruwai wai. Rara matukina na vina. Nonton rani lako ya nikina. Mendaru para ramataki na berburu. Tori tatau nak cisu biar nanti sepeli. Terus kan do lako mendoli masih matuituina. Kando vina rarama na bia se burubura ndola kina o kendaru na mbongi benakani kuha na buni tu da ketale rango Jesu Kristo beloka na buni mbula na buni rarama kwa ngoni sala o kwa na buni ndina ke baka ndaru la ko duru mutiko na ndendre tuno kwa new service reki wana ngai sereki wa ndina dolo tu bikendaru na tambah budi sore na mbongi binani kuwa langa tigo bi dona siare ke obi ami pada mbori ko tale na mbongi binani kuwa sama idaba na ndaba na numa na singa ni mati ke na singa ni tu da kitale ya daba ndor sarani da da kata ki andoro ni kina ya se la ko batu na ndendre mal molu mutigo no mbula turango tuno pola sabuni no ko na Kristo au sarawata na bi ka kenga
Buki Karisto sa baku ko te kia. Buno ni ko ko ngo. Ya mi baku ko ta ki non turanga wa tu ka dolang mai bia wo ke mundo ba andua. Sa lomo do da ka dola tre do mimbi. Ona ba dingu kim do. Se dava na bulo la ko ruma. Se ndende da bola ko ruma. Ngole mai. Turango tisu ya wa tu. Mena kuta tani be ko na ibu ngore. Ka batangara bi ko ndona ibu wo tu no ko ya. Ni sa mama na nongo ibua, ni sa mama na nongo dola karawa na nongo ibua. Bongi bina ni kuwa turanga biokani. Dola tuna tamu ni soro. Tu tuna gas ni lotu. Mara tuna mai bitambaki. Kartu bi masulaki na bongi bina ni kuwa. Seta bola ko rumah ti ko na bongi bina kuwa. Kota mai beti su. Jisu na buni rarama, Jisu na buni badengo, Jisu nga na buni mula, bikin taruh na bongi binakan di kuah. Haleluya. Iya turanga. Haleluya. Haleluya. Nakabale uturang na Sengani sema pesa Turanga kimami, baka binibina kami kemuni ya nambongi binakani kuwa. Kimami labe tangana ya zamuni, kimami rokobi kemuni. Na buku ni kalele budi badoro bi kimami. Nisuliana no muni mbula. Muni mai mata na buku kimami mi kami mrenrote kina na mbula. Loma lebu taundua, ni rawin dua, suliana no mbula. Rani mbula kina na wakana.
e ke mami ba bili na kina na no muni lo lo malevo be bu no tai tali tu ko be ke mami ba matata tai tali be ke mami na mo ke bina ni koa na be ka me ke mami da kava ke mi ba ta undi ta kina na ne mi la ko la ko di bio kan ke muni di bu ke mami kina na kalo ke muni ni klana ne mami mbula sangan indo na kai muni ta kira wa matamuni ni klana kalo na lebu ni wai wai tu ko be ke mami bunga na wai sa bola ka tu ko ni mada e bunga na ngona na kalo ki mami tau loku yara bunga na ngona na kalo ki mami tau la bakina bi kambi mbi endo ndonu me ke mami ngarauna ke mami tau baka wale taka e ba matata taki be ke mami na bongi bilaka ni kuana ni mami kalo ke mami sakare kina na no muni be bukina ni mami kalo di ba taunde taki ke mami ne mami ngana na kalo ke ndona kame ke mami ngandra me ke mami ngandre bi ke muni ba lebu ana ngono bina kongo lebu na bi kasa ya do tigo be sai burubura lebu na kai kota mai na tugu ke mami dorunga na be singa e turanga ni ke mami tundai be ke muni kaya na no muni bosa ke ba ni sa ne mami to o de mi ngai ke mami mera bina ba lebu turanga na no muni bi ba taunde taki Nyo ke muni ngana i buru-buru ni ne mami bi kabinaka. Kapaka wo sibina kalau nyo ke muni na i buru-buru ni ne mami mbola. E turanga binakina ba lebu na nandra bula na no muni tamata. Na lubia muni turanga tunduri ya babu tu ya mata muni ya bongi binaka di kuwa. Noko kalau ke muni ngana ni kelana ya londra. Ni kelana tangi ni ya londra bi ke muni. Nak bale buturangan ya kemni na kalondo rongo masu ni kalondo rongo di ke mami ya di bukai ke mami kina na kalome ke mami baka na matanga baka lebo be ke muni me ado tu kina na loma muni kina ni mami mbula turanga me kaku ni ado na loma ke mami me ado nga na loma muni anandala di buru-burongo nak bale bukina na mbongi binaka di kuwa baro me ke mami baka sukayani ana loma ni vale binaka ngona ni mami klo ba na matal tu ke dona madha binaka e turanga ke mami sabar rabite ke mami ngaki no be kemni ni mami la ko le suke ni mami du vale turanga ni gebe maroroi na motoka na ngoni sala tu kina na lenga di bugadalka na kidani tamata na berbuni ni tevoro do bia valengana ni mami la ko ye ke mami sa tambori ke mami be kemni turanga ni gai tota ki ke mami ni marroi ke mami ni karori ke mami ni ngomuni sa dololama ni bukai ke mami na madha bina ko ngoni daka turanga ni buka taunde ta ke mami tiko me ke mami garabu na kana itabi ko di ka di ke mami kina e mena dola beti ngakina na ya muni turanga ni ge bak sukai ke mami bata na no muni loloma loma lebu ni tamana na tamai ke mami na ni mami kalo tamai Yesu Kristo Loma leo ne Yesu Kristo ana lube muni. Dia talamai me mate na ku ki mami. Kena doni bitumberi, doni ba nguni ya lomo ni na lo tambu. Me tiku tawana na ne mami mbula, ena bongi binanga ni kuwa. Kena ne mami be singa kere sana ku di klasa wo. Me ka ku sarangani mundu. Amen. Amen. Binaka sa suka tiku bikenda na nando songoni ena bongi binanga ni kuwa. Dono sa, dono
Hallelujah.